Whaatalo pale tato ai hai kale sia le nei tae au. I ia le ali ua mwhaina e susu mai, le mato wo mai, ia tato te wheloa I whaatasi. Whaafo i ingole atua le nei tae au. Praise the Lord. Hallelujah.
se a. Fa mai te whaahofo ea oe se a. Po ame a tātou te whaia. Po ame te tele tātou te whaia. E le ofo ele atua a. Fa mai na o le tangata na te whaia lona whingalo. Fia sila sila ia ele atua. Sa uni lau tapua inga ne tae au. Fa mai le upu wha losi o na unga tae au. Heart of worship. Mana tua ila i o le tui le salamu a tā vita. Fa mai lo wanga ngai ia e wha manu watu ia Yehova. O mea o mafo i o te tolu ia te au. O le upo te whiwha mamafa. O mea o mafo i o te tolu ia te au. Pesiri nei tae au. O ani mea o te tolu ia te oi. O ani mea o te tolu ia te au. O loa nganga. Hallelujah. Fa me tapua i le atua mai loa nganga. A walo sa ili le atua. I le tapua ia te ia i le nganga. Ma le wha maoni. Fa manuia le atua la tapua inga le nei tae au.
standing this morning? Let's do something different this morning. Now, first, swing and lay down. But you alone for so my illuminate to other factors in my little. Let's get close together and worship Him this morning. So my two alone for. So let's come forward and stand together as a family. That to do for just. Sa episin neva yaso le ngalo tatu ile tu amen. Sa fayo tatu tute. Fayo tatu ngoluenga fe au me umba tono tatu ainga. Ale ngalo ha tatu ile tua. So mai tatu ruma, so mai ruma. So mai ton, so mai ton. So mai o talo so mai ton. Hallelujah. After I love family and leo le tua le taia. Surumala malua. Mai le fionga le tua le taia. Tua mai a tau le loto e tasi ina ia o Roma tau ia te oe. Ina ia o iloa vivi ia te oe so that I can glorify your name forever. Alono ina ia o ne ingatara o vi inga. So si taimi i o iloa, vivi ia te oe le atua, ai mai a tau le tasi o le loto ia te oe lo atua, o te vivi ia te oe so se mea. O isi kei me marosi kako vivi pia ise mana onga. A onga maha ise si o kako a inga ke iau marosi lau vi inga mre koe ngalo ia tatu le atua. What about the good times? Taimi o iai tama a inga ia te oe, o tatu vivi ia atua le eo tama ai. This morning as a family, let's do something different. Kako worship with us. Mangaya lupo le tua for my your heart, lo loto. Ole vi inga o le tua ele whaititia ele o me tangata le tua. But let's give Him our all this morning. Tatu vi ima whane ne e ate. From your heart. Worship Him any way you want. Pe si numero 5, pe ko kuri lalo, pe te mo ini, pe te pula, pe te fold your arms. But from your heart this morning. Let's sing, bless the Lord, oh my soul. Ia vi ia le tue me umatatu te whai. Bless the Lord, oh my soul. Thank you, Jesus. Come on, team. Come on, team. Lead us into worship. Holy
Let's sing it to him. Hallelujah. Psalmist says, for your love is great. Your grace is great. For you have brought me back from the lowest level. Now the vale tonu, now the sale tatu tevi, ele suia de lo pode tua, mai aulamo ina viia de lo pode tua, de tua manu malo, de tua sekua, de tua pamaoni, de tua lopa, ele suia, ele suia, ele suia. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God, glory to God. Father, we thank you for the opportunity to worship and honor your name this morning. Hallelujah. We glorify your name forever.
We love your grace and your everlasting love that never forsakes us. Whawhetai le tua, le awa no maurunga. Mātou mai le nei tai awa, mātou te vivi ma tāpua i ma whane ne ia te oe le tua. Whawhetai le tua te le tu la whai i lau whanau. Whawhetai lo alofa i le uma i le mawai. Wa mātou whane tonu e pāsia i le mana o lo alofa. O re te tu awa noa pē ia te mātou. Whawhetai, whawhetai, whawhetai le tua. Whiora mātou longona le mana o lo nganga wha ia le nei tai awa. O le mātou tutu whatasi e mamori atu le viinga langa. Awa nei whai ti tia lo viinga. We stand united this morning so that your name may be uplifted in the heights. For you are worthy to be praised. Hallelujah. E te tau mauna mea ia te oe lo lava viinga. Ia o ngāra mātou wola au auna ia te oe rea tua. Whawhetai lo tua wanoa, whawhetai le mātou o whio ni aso. Mātou mai e mātou te tāpua i a te oe. Father, we ask you for the anointing of your Holy Spirit upon your people as we prepare to hear your word. A mātou saoni mātou te whanamolongo i lo whiongo pa ia le nei tae. Au whauunga le atua au anei mawai. Au whauunga i lo au auna. O le hawea māla wa au lo whina lawa. Sili le mātou whalongo. Yo mātou loto in leitai. Father, we open our hearts to receive that mighty word of yours. Ta tala o mātou loto. Hau le whale lau ue o ngā mo i mātou. A oma, ia mātou mana tua in leitai. O i mai tō uma mea na e whaia. Ai ao na toi fo i ri inga i le na whaia e mātou. I ia pe o e whawa. Ono Yesu. Amen and amen. Hallelujah. Now, look around you. Babai o tapatafa. Vai si tangata o lua pe ko lua so e keri whakaro whao. Go and give them the biggest hug this morning. Ano mo pai pusi mo pai whamaruia re tua ni tai au. Hallelujah, hallelujah.
Nato usu malgato pese kero. Waku no lava mo pese malika goti. Malika ko ekalesia. Pese aula oia testimony oia. Ai malini manikayo. Ai malini foi foi na uma. Ai mafanga mo sa ulu ya te oia. Usu malika ko pese kinau. Pese mayayo la oia testimony later. It's about you. It's about you. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Glory. Via le tua nei tayo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Via le tua. Ai tanto che le occhi le upone tua. La tanto tal. Matou whaftaia oe le atua lo matou o tua. Lo matou ta male o fio le langi. Wa one le taimi wa matou sauni e ta tana la wa fionga la matou sauni matou te whalongolongo. Ta mawhe ta lai oe o matou whalongo a sili lau whaunga le me whainga ruenga lo matou o tua. Na ia vea matapasao lo matou ora au auna ia te oe lo matou o tua. Ta talo le nei tae au ta mawhio mai oe te whamitalo ukulilo i loto mfina ngalo lau whanau. E winga o fionga la matou whalongolongo ai. Ai sili lau whaunga i le mea whainga luenga le nei tae au lo matou tua. Am taine la ua fio, whaiwine la ua fio. Fo i atu le vi inga i atu, oi ona o Yesu. Amene, amen.
Ia fia nei te au whaatalofa, ia whaapelo e atu tātou kalesia nei te au sua whai Jesu Keriso le tātou aliki ma le tātou whaola. Talo whātu nana au auna ma le whaletua, ia le ngāte lelpa ia le sidasi o le tātou kalesia. O te mā mātutua, o tina mātutua. Ia le ngāta fo lea o se tasi o whaiona tātou whaisauninga le nei te au, ia whamia tele le tua i lau asisinga. O vea lava oi whainga whamilianga le nei te au le tātou tāpua inga. Ia le ngata fo le fa felo e atu na yalo manai whanau. Ia oe fo o mwhaina mata mai lunga le upenga whata whailanga. Ia le anga leo le tua, i fuafuanga mpolka lan whai. Ia le anga leo le tua, i lau tapua inga le nei tae au. Fo ima se mea ngā, ta ofi se mea ngā, la foa i se mea te sila fia. E le au ngā i lau au langa. A ta ofi se mea te sila fia. E au ngā i lau tāpua inga i le tua le nei tae au. Whamuia mai le tua. Ame, mai sau pati i le tua le nei tae au. O le whaila aunga whaila, se whaila aunga umi. Ia e pupu. Amen. A whai e lau tosi whātasi mā. Ina sua mai le tusi leo Filipi. Filipi lon matau pe wha. Ia le tua le nei tae au. Filipi lon matau pe wha. E tasi asa whai upu mau al tātou mtua le nei tae au. A whai ua maua, whai maile amene. O le Filipi lon matau pe wha. O na e tilo ane pe te sile ale whai upu na e lua. O le whai upo e lua e mua le tātou matua le nei tae au. A whai ua maua. Na te whai mai tasi a lea. Amene. Amene. Praise the Lord. A tātou whai tau whātasi mai mau le whai upo e lua. Tātou whai tau ia. Te aigo ia ia e tia. Te aigo ia ko ia se me tui. Ua tasi o natu le li. Praise the Lord. Ia tasi lo la ua manatu i le li. Tasi le loto, tasi le manatu, a whai ese manatu, e whai ngatanga luenga le awaunga. Amen. Ai le, whai mai le aple, ia Paulo le tae au nei, tasi le manatu i le ri. Amen. O ki manatu le tātou la aunga fol nai le tae au nei. A e so i fua ai mo wola ai ki tonu o ngā luenga le tua. E le mana o mia le tele o tonu e mua le ungu. Amen. Ole mana onga le tamā, ole mana onga le tinai te tono le ainga ma le whanau, i au si tai le whanau. Amen. E le ai lama se matua, i to tono le manu o le tua, e mana nao i se whanau, ai pule le tamaititi le me anga iai. Amen. Te pēr mai whamuli. Tasi manatu o matua i au stani whanau, tasi whatorunga. Au stani i a whanau i matua, whai mai nona tusi pa ia. Ia e ama i rauta maa, marauti nā, e wharewa le vai o waso i lunga o whunga e lere. Amen. E mai tana tusi pa ia o tusi pa ia o malawa mai a ngama le tua, na wai a mai a wao, e a wai, e whaatoru, e whaapoto ai tātou. A e tū mai ngā natu soi whanga nei o roto soi fua mo horai. E leo toi whai mo fie. A e ala na whai mo fie, o le tasi o le manatu, tasi le roto, tātou te au mai le tua. O na whamanuia mai leo le tua. E mana mia le tasi o le roto. Amen. E mana mia le tasi o le roto. Ai lo ese roto. E mana ese roto. Ona fiu leo le aula. Pole tai. E tamu fai. Ai fai lava me mana o le tama rotua. Amen. A ese le mana ia mo le tasi le roto. Eu fo ia la tau lo tu mai tiuti mam tata na luenga. Fai o fie me uma. Pe a fai e tasi lo lato loto.
e fesoasoani fo'i le ta'ita'i. Ai a hiu lama le ta'ita'i e taumawhai atu, ai pule le tangata e lona mana'o, lona loto. Ona tā lofa i rei le ta'ita'i. Ai fai mai Paulo le tae aole nei, e mana'o mia le tasi o le manatu. O lea foi le nau nau tainga o Paulo te tonu o le ekalesia ia Filipi. Filipi tātou te le mawhaia se mea, pe a whaia le tasi o tātou loto. Filipi a whai tātou te si tia karisa o na tō sina leo le laulangi. E o ali whalen nei. Kei tuei a whai mwhai o na tātou si tia karisa o na tō sina le laulangi. Tumu whalen nei. Amen. E mana mi ai le loto e tasi o le manatu e tasi. Ne e mawhai o na tātou si tia kariso o na tō sina leo le laulangi. Praise the Lord. E leo le tele o tala ya. E leo le tele o tātou whaupunga ma tātou whamtalanga. Ai mana o mia le tua le taso le loto tātou te mawhai ai o na whai le ngaluenga le tua. O e loa ea o i tātou o mea whai ngaluenga le tua. O le tāua ai le whai o lo loto. Whai le me te mana o ai whamole mole tātou whalongo mo justai. O a tiu teo ato whinga ngaluenga. Nga lua i lo wala wino wala wai le tua ia te oe. Fa mai Paulo ia o tau oli oli o te toi whai atu. Ia o tau oli oli le li. Amen. Au e te sau wha uu le tua. Ai e sau oe tangata fia fia. E ilo ai le oli oli. Ole oli oli o le mea mai le tua. Ole tangata i ai le tua. Ai sau e fa ue le mana mia le long face, short face. Hallelujah. Ai te loe vai taimini nei. Au ale mai e mei te tonu au a inga te tangwhai e toso mai tonu al manu manu le tua. Au e ufale te tonu al manu, fai toa, fafo mea fafo. Au ufale te tonu al manu le tua. Tātua mai tātou te si tia kariso. Ila ia la e o ia le vi inga. Renga la e o ia le viinga, e pulu le viinga. Whatai le tua le tātou tapua inga le nei tae au. Te ilo o roua whatamala le tae au nei. E te le mau ai le tua e te lo e. Nā floa pio le tua le mene nei. E te amene iei. E ala me le amene e te le masani ai. O le fesili ai sea. Tau whai e whamasani. Tau whai e whamasani. Aleluia. Tau whai e whamasani. Ai sau te tonu le malu le tua. A bea oi ma tangata e fia fia tāpuai. Fia fia i vi le tua. Ia e foi lo fale. Ua whamanuia le tua ia te oi le aso. Ma le aso i te u fale ai. Au e te sau fua toi foi fua. Oh, waste of petrol. Waste of time. Tau matar pensin. Tau fai square tai mi le sau e tau au nei le tua. Tau fai square tai mi le sau e tau au nei le tua. Au e te foi fua. Amen. Fe mai Paulo. O le nau ta inga o Paulo. Ile ekalesia. O se ekalesia e mata tau i le atua. Ina i o lato i loa, lato maua, so sia ma manuia o le atua. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. I avea oi mau. O ni tangata e anga malu. O ni tangata e le losi losi vale. O ni tangata e le whaafefeteina.
O ni tangata e hava mamata tau i le atua. Le anga e lo o i au tu. I lau tau tala o lau savali. Te mai pau. I a veo e male anga malu. Le anga i lo ai le mamalu o le atua i a te oe. O a me fai. E loa o iau me fai. O lau tu o lau tau tala. Pe ia le upole masangi i tātou i Samoa. E loa le la au i ono fua. Amen. Pino na tātou whanongolongo i le fionga le tua le tai aule nei. Whamai leo Paulo, a iei meto te mana o i o tau o le atu i le tua. I le tatalo. Ma le whatonga. Ma le whawhitai. Amen. Te leo nisi o fiu e wala au i le atua. O fiu e whaatonga i le atua. O fiu e whaatonga i le atua. Ai o le tali mai le atua fisili ai sea. E a te oe lau tali. O ia te hau lau tali. Sa se mea tātou te le whape le atua whawhetai me uma. Wa e fo ai mai. E ta tau mo le aso. Au ona le tātou whaatonga, au whera whawhitai. Amen. I o tātou mana watu i le tua, o a o tātou na onga, o a me o tātou le mwhaia, e le aiso tātou su whainga. O na le ta fo e le sa tauro, o hi e tali, o hi e whawhelo ai, e tusa mo lo tātou mana onga. Pino na tātou papai nei vai tau o le soifuanga. Amen. Le tele o whamai, tele lolonga, tele mafue. O si taua le tasi malo, le tasi malo. Ia le ngate lea, o le tafe mai al whamai, o tafe whamai. O le fisili, o le ale tali o nei mea uma. O ia te oe lau tali, o ia te au lau tali. Le ai so tātou la fstanga, so tātou mapsanga. Nā le ta fo e le sa tauro, tātou te uina atu le atua. Le atua e, ua nā oe te sila fia mea uma. Tātou turi vai le atua le talo. Tātou te maua ele te afile mu. E uina tātou aia le vevesio le nei vai tau. E longo fia le tangata e matau e awa fia fia le atua. E le aise popo le vale o lona loto mo lona mafau. Aise a. Langa e mafuta atu I lona atua. A o mai fita ma o mai finga tar fo I fuanga ma leo langa. E le aiso tātou laftanga. So tātou laftanga. Na o Yesu. O ia tātou te malu ai. I taimi o whaingata, I taimi o popoanga, wana o ia o le tali o tātou na onga. Aleluia. Tasi le loto, tasi le manatu. I o tātou whai ai mea uma. O na anga le lei mai leo ne atua. Te loe awha manuia le atua I ate. Oe malu ai, whamare tala atu spaia. Whamai manuia lau atu, e manuia lau tanga. Whamai manuia lau alu, e manuia lau sau. E manuia me tango ia o lima. Le ngata e leo lau whanau, o whanau au whanau. Pe a wha manuia le atua I ate oe. Le asa mana onga o ta mama tina. O le asa mana onga o ta mama tina. Le ia tutupu whanau. Ia hola I mata tau le atua. O na wha manuia mai leo le atua le nitai. Wha manuia mai le atua le nitai o na swafa Yesu. Amen. Mātou whaftai oe le atua le mātou te mā. Wai le upu le mātou atua whaftai nganga pa ia ngaluenga mai ea. Tuna atu ngaluenga mana oe nganga pa ia te whamtala o pulilo I loto mwhina ngalo lau whana. Le winga o aua fionga lo mātou. Tua wha manuia mai oe le nitai o na lau swafa Yesu. Amene, mamen. Nātu ila nā wonga. Praise the Lord. Whaftai mo le fionga pa ia le tua ni tai au. Sina whata mo le fionga pa ia le tua. Ia ese a palongo ese foile. Ki li vole upo a tentonu. Na ua yo lo fina ngalo mo tato loto le upo le tua ni tai au. Anga ia le. Fautuanga Paulo le kalesia. Tasi le loto mal manatu.
A so ani lalo le fai punga I fitu ngai ma ia ia upua o lunga fa mai. Le manuia fo I mai le tua. O loo sili lava I mea manatu iai. O fai tau atu le mea mai o loo sili o nono winga. O le mea ngā ngai sili lo fina ngalo o mau tātou loto. Tau te nau ia tātou ola manuia. O le upunga o loo sili lo ingai leo se mea tau mate. O lai iai le teimi nei. Ai, whamai le tus pai e pālangi o le manuia ngā, whamai o le file mu. It's the peace of God. Whamai le manuia ngā ma le file mu ngā. Lo ingai le ai mas kangaka whaolaina mas tātou lotu. E leo nau le manuia ma le file mu. E ngai a te oe le netai au. Mai sili lava I mea manatu iai. Sili ni mea te mangaku iai, sili mea te mangaku. Lo nau. I le file mu man manuia. Mai e leo ina iau tau loto atoa. Mo tau mafau ia ke Risto Yesu. May the peace of God transcends all understanding. And let that guide your hearts and your minds in Jesus Christ. O le file mu manuia nga. E se manai o tangata manga ia whalongo ni tai au. O li oli e li. Toi whai atu I o tō li oli. Kusai o mea umangi e meja I dātou sawaringa. Mai au nanga I le tua. So I ask you this morning, melo sawaringa. How's your walk with God this morning? E hini si o nātou e kālesia leo te lore I lako prayer requests in Litao. For our friends and families that are on live stream this morning, I want you to include your prayer request with our prayers this morning. Open your heart and give that request that you have to our Heavenly Father who opens his heart and has graced you this morning. O lo te tala mai la lofa ma le anga le rei o le atua ia te tātou. E ava noa le alofa le mo tātou uma. O la ofisiri la nei tai au. O e mana o mia se talo. Can we close our eyes this morning? Apa mo ini mai o fonga. O e whaafonga o whaalonga o le upu nei tai au. Le upu le tua, to e fo tuai maria lai nei la te usamaringa. O lona fina ngalo ia e manuia, ia o manuia. A whai Yesu mana onga nei tai au a e pae. Tu lai an lawa ni mena e te lalai nei tai au whamanu. Yes. Tell me so that to ainga nei tai au. Only God knows your heart. Hai sila le tu e lo roto. E le ai sisi o tātou e tū whamaunga I ruma o le tu. E le mawhai e lo malos. E le mawhai e lo tātou poto. E le mawhai e lo tātou maramalama. E le mawhai e lo tamau aiga. E le mawhai e se isi metas. E le maua le file mu le whamai e Paulo ia Filipi le tai. Ai whamai whai punga sumatolu. Ai o te mawhaia mea uma. E le whaa malosi mai o Keriso iata. Tasi le manatu. Tasi le loto e te au au. Let's realign our hearts this morning with His Word. To e whapipi whatasi lo loto I upo le tua ni tai. Ai po amisi le siri tātou te whaia e le ngata ina maua lunga le vikinga o le tu. Ai whaparuia mai le tua ia te oe maa. Ese mai e. Oh
La tātou ave ne mua man wharoalo I le tua nei tai au. Au le whaia si te talo mō tātou mana onga, e asa mana onga o lo lote. Ai le tu ina lea vanoe anu, ranga o lo whafonga le nganga pa ia o le tua. O tātou langona le mamanu o le iai o le tua I mene. Te watu pēa le fisili lea. Pe iei seisi o tātou ainga o wō o te simali nei tai au. Ei seisi o tātou ainga, mana o talia Yesua ve mali I me whaoa. A whai o oil nei tai au. A sila sila le tua I lo loto. Si ane lo ao la mua. Pe iale se talo mo tātou whaotanga nei tai au. Praise the Lord. Ei seisi nei tai au. Iale ni. O le talo I le tua. A whai o white nai. Le nganga pa ia o le tua masa nei loto. O te talo I le tua o noa me le tua I ate mai. Te le sila fia tātou te le loa tai ao le sabalinga. Ai o te ngata e talia Yesu e ve mari I mwhaora. Te ngata e le ngata I na soi fua manuia. I will guarantee it to all I found about who is on here. All I know. Put on my wall at that total. The two of my total mind. Sila silane lau fan now. O matu tu la ile ava malamingao I lau fio. O mo matu fa longo au e feta lai e ala I lau fio mo bai. Tofu I matu tai to tasi mana onga lilo tangata la bai. Le mātou te surufai atuai a te oe I lo no whaali I le nei tai. Talo le tua, whamara mo le talia maia, lau whanau ma mātou māla onga. E le eisa mātou atoa toanga e mātou te moaile manuia. Ai whaftai wa e wheta lai le nei tai. E le ngato e na manao mia le tasi o le manatu, tasi le loto, mātou te au ona I lau fio, wa e tasi lau whao le tanga. E tasi oe le atua e le tele, na o oe lava le atua soifua, le atua manu malo e te tau fōi ona mātou au auna ia te oe loto malenga ngai tasi. Whawhitai le atua we whamanuia, I lau whanau I le ni taiao. Whawhitai we whawhiloa I o lātou mana onga, tūla I atu e watu le te fu e o lousa te o, e te whamanuia, mai whatulai, e whamalo lo I le ni taiao. Heavenly Father, as your children stand before you this morning, we also remember our friends and families that are on live stream. We remember my brother Ene and his family in Melbourne this morning. His lovely wife Amanda that passed away in her sleep. Father, remember our family. May your Holy Spirit provide them with comfort this morning in your name, Jesus, and anybody else who has a need in their hearts. Father, we ask you to bless them. Manatua le uso, manawhanau le nei tai au, o no le tina wo toesea, e loa nganga whamaise, whamawhanawhana, maso se tasi le atua o lo manao mia lau te talo I le nei tai au, au whamanianga o le mātou te talo whamanuia, whamalo lo whatūrai. Tasi le swafa, mawhai ai me uma. Le mātou te warau atu ai nei tai au. O le swafa pele o oe Yesu Keriso. Lo mātou alii mana mātou whaora. Fō I le vi inga ia te oe whaaftai lo lo whai le mawai. Lo swafa Yesu. Amen and amen. Tātou alala mai lalo whaaftai. Hallelujah. Glory to God. Sang ya tu merdatu so ningon from tungan ni tayo. Praise the Lord. Hallelujah.
Thank you, boys. Palawina na tō whangaruanga ni tai ao for one. Ao, sauni mo dato, sauni ngol whangatunga. We have a special request this morning. O ila tili ila ya Isaac for one. Oh, natari ile ya Isaac. O sione tinani talato. Yeah, o lo uso la titio. Ta silek. Oh, uso makopo lo solek. O te tonu o re kare siangi. O tele va venga o whai i le tua. A whai i le tua va venga. O ngai leo oe leo a. There have been so many miracles within this sanctuary. Not because of you or me, but because of this sacrifice. Your belief o lau tali tonunga ma lau whatua tua e le tua. Le ki e tatala mai e le tua na whamunianga. Ma tali mai a te tātou. E inisi o tātou e kāle sia le ala mai. O whamanuia, whamarolo, whatulai. Nisi o le whanau. Alala mai la fine a kwini nei tai ao sa tātou te talo mamala au. Look at God this morning. Whaai le mana, whamarolo le tua aisa. O le tua ana le pule ma le mana. O le te li ia Isaac. He was born blind. O whai atu e, se ona tina mātu whirai. Nei we aso. Mai la whionga pa ia le atua. E iei mea tātou te wawa ai e inga kako whapeles ke mi o ai se se. O le tamau ai se se o tina. O se kakala inga le se se manga sala inuma le atua. Mai la whionga le atua. These things were to glorify his name. E o mai nisi mea ia ting tātou e mai la whionga le atua. O mea ia. Inga ia awane I whaai tia lona lava vi inga. So this morning, a la tātou woi le tua le te talo le whamaroronga I le te lida. A pa tātou tu la iman le tau. A apane se limo se si o ta whatafa. Reach out to somebody's hand. E a pa so ka ko leinga whamanamole tātou a inga so mai te tonu. So ka ko leinga ia pa I lesi lima lesi. Lo lima ngavale pa I lesi tangata. Lima tau matau pa I lesi tangata. Hallelujah. Ora tatu woho I le tua e le tatu tano. Let's reach down in our hearts in faith. Le tua fai member fai. Le tua fai vavenga. O si mai le le atali I mai sa moa le ua mai si tatu atunu I nei. Male mana onga. Ma le tāpua inga si tātou malo, tūlanga masani whapene. Ona ore mana o mia, ore whamaroronga I le atiri. Ai po whe tātou te o iai. Oro sila mai fufonga o le tua e ana, o le whamaroronga mana. O le a tātou te tari. Le tua ora mātou te mai. Au mātou lima I le nei tai au. Tasi le loto, tasi le manatu. Tasi le anganga pe ora mātou whanongo ai le nei taia. A vea iau lima masotanga o au whamanianga. I le nei atale I ala I lau whamaroronga mana I ate. Mātou tangi atua I ate, oe le tua pai wavenga. Le tua tali manao.
Sila ane I lo watali I Isaac le nei tae. Lau whamalolonga le tua o oe o le tua whamalolo. Ma tu atu le nei tae o lau e kalesia o lau whanau le loto malenga ngatasi. So fatasi o mātou lima. Mātou te tu atu ai luma o lau no whali Tamai tali mai whamara mole le mātou wara au. Ina ia whailo atu le lalolangi o oe o le atua whai mea ma whai le atua malu malo. Le atua whai wawenga o oe o le fōmai sin. Mātou lai whamalo lo I lo atali I le nei taia. Sa e wala au ia Abraham o e watu lo na atali e whai ai. E taulanga ia te oe. Ai o ato wala au na nei tae au ia te oe sila ale. Whaia se wawenga mo lo atali. Ina iei watu le vi inga le whamalu mal whanetanga ia te oe. Hallelujah. Au ma mātou whapea. Ina tia ina lo mātou tangata whataua. Au oe o le tue ana le vi inga le pule manmana. Whawhitai we whawhafonga mai. Wai le ai se tua oi o loa lofa. Whawhitai e ale lo swafa Yesu le mātou te talo. And all of God's people say, Amen and Amen. Ia le rii, tātou alala mai lalo whawhitai. Tātou sauni te ria, tau ningal whamantunga ni taio. E mana tua le atali I a Isaac e leo te talo. Tātou ta mā umal tātou e kālesia, a o atu la reto male. I lau I a te ori ni taio. Whamare mole whalua rau a reto. Take an extra one for Isaac this morning. Tātou tutu whatasi. E le ais se mea e whangatai le tua. Tuku iai lo whatua tua, whamipi lo whatua tua. E si whamaruia mai le tua. Te mai whamal mole, whapa ia I le areto I le neitaia. Hallelujah. Whatusa leo lo tino Yesu e ala mai ai le whamaroronga. Lo tino no nuti ma moia. No le mawalunga, le loloto, ma le lautele o le walofa. Papa ia e ni tae taina le foi le fatu solo toto le mano le toto fa mamaina ma fa mangaloina yo matou tangata. Hallelujah. Papa ia e ni tae o lo swafa Yesu. Amen. O mo le fai Yesu le fatai o I tango la reto o mai o ia tof o ia fetala I o to faia ma fa mantunga ia te a fai tātou te whamanatu Yesu, tātou te whamanatu mea umara vai tusa male tauranga lea. E le nao le maliu, au le mana o le maliu, o le mafuaanga o le maliu, o le autu o le maliu, o le taui o le maliu, ma le manuia o le maliu. O le angasala ia o le tongi le oti. A le oti lea, ma le maliu leo Yesu, le o te tongi ai tātou whare tongi. Tu lai mei tau. O uma o le whawa mahina I tusa mo lona alofa tunoa. Ta pefo glei pura whenengi fōu I lona tuta. E le ese le toto e whawa mahina I oe. Ese le toto e whawa mahina I le salata. The power of the blood. Ta si lava le toto. Yesu Kiriso. E le mana whama lolo. Whama maa. Sau-sauina I tā ua ni tai au. Tā te whaamanatu. Sauni talia ma rau tani tonu ai. Hallelujah.
tau si tātou talia vatas. Whamulia te lele tu e tu sunga ni tā. Le tu fa tu whaina o na wha. Tu sarona tino malon totu. Hallelujah. As my Lord was on his way, he never was ashamed that certain day. No, no, but he was willing to pay the price to redeem us back and save us once again. As the soldiers nailed him to the cross, he was in pain. Yes, my Jesus was. We find Satan's it was the end. But 3 days later, Jesus rose again. I thank Jesus for the blood that he shed for me. He took his cross unto Calvary, and he suffered pain and misery. The pain and misery. I thank Jesus for the blood that he shed for me. 'Cause if he never Died for me. Tell me where would I be? I thank Jesus for the blood that he shed for me. He took his cross unto Calvary, and he suffered pain and misery. The pain and misery. I thank Jesus for the blood that he shed for me. 'Cause if he never Died for me. Tell me where would I be? I thank Jesus for the blood that he shed for me. He took his cross unto Calvary, suffered pain and misery. The pain and misery. I thank Jesus for the blood that he shed for me. Aba tātou tu vai mai whamu mole. If he never Tātou sauni o te lia. Sauninga whamatunga ni tai ao. Tell me where would I Oro te toi le kātou areto mana waina. Ai se so e mana tua ni tai ao I lau te talo sa sumai e wharu atu. Hallelujah.
tua pe lau te talo le. Sungal te mate tai a te funai whawali mole. Tātou tanga ruenga o lo iai. Mautanga se ngase. Tua foi tātou tanga ruenga i New Zealand. Tua le komiti whafoe. Hallelujah. Tu lai mai no tangata e whai mea tonu i le tua marona whinangalo. Hallelujah. O yo ao le whatusa. O le maliu le tātou i whaola le nei tai au. Whatutua iai wha. Ne tali tonu iai. Hallelujah. Ra tātou talia. A oma ia mamoli atu sau whawhtai le tua ni taia. Ra tātou talia le swafo le tua le tamā, le tua le alo, le tua le nganga pai. Tātou talia. Tua le nei tai au. Mate tai, te funaki i o iai mao tanga se ngase re tu. Te foi tinaia vai te taina. Tanga wenga i New Zealand. Talo mo lau wha malo ronga wha o wina le tua le ngata i le tino. I manatu. Mai se foi le ngā. Hallelujah. Le ngata i nā te talo mo tanga wenga i New Zealand. Ia o ona ma whaletua e kaelesia fia o au ona. Ma le whamaoni e lau fio. Hallelujah. Whamamole le tua. O ngani tu la fo ina ia te lato. Whamanuia le tua. Whapena fo le komiti whafoe. So swani lo nganga pa ia e tiu te mawaina. Ne e mātou whatino me uma tu samaro lava whina. Oh, hallelujah. Whaftai au whamanianga, whaftai le mana lo nganga pa ia. So swani me uma. Ko mana tua foi le atali ia Isaac le nei tae. O e tu la fo ina le tua whamar moe. Lo lava mana a malo lo le atali. O tua foi ma toa inga le tua. O no tina ia menda o toa sia. Oh, hallelujah. Lo nganga whamaise ia ene mali whanau. Ko ma toa inga. A toa le tua. Pe o le whalongo i le tala whanono. O e olo iai le mātou. To o file mu mani manuia. Pe o rao fiongo pa ia i nei tae au. Manuia i lau e kālesia. Pa ia i tauranga. Ia surua i rao ina i nei tae au. Pa ia me uma e fo iai le di inga ia te oe. No lo suafa pele Yesu o la ina mātou te tau. Amen e amen. Tatou lalo mi lalo whaftai.
Hallelujah, Jesus.
te dieira tua ni tai au. Tai tatua lala mai lalo. Tai lava. Ni tai au te wala wina tua i le sunga. Tangi ma fitua ia ma le tausi ia. Tai mi ni tai au fa o mole sumai. Ia mana te li. I said, tell her, but yeah, that's it. Glory to God. Hallelujah. Gary, you or son? Sumit, so. Hallelujah. Nga ang whakua ia Gary sau, aka roma pipi. E mere aka koe kali ia o eri kia. Hallelujah. Ni tai au tu lai. Ng whai au matangi matusia tani. Nong ranganga. Ngava manu tau le tua mai e whapa ia ma whai se talo manuia te li. Ia hana te li le. Grandson le ala uan le tai au. Ai pa ma sopati li e le. Yeah. Grandson na le we made it. Sungai Minsta ya Gary. Yeah. E sia awala me finanga loi tatou matua. E le ai ma se tama ma se tina e atu sana atali po sa fini. Alu e fai le mele le tu sa ma finanga lo le tua. Aole me o te whaftai au ni tai au le sa tatou whalongo. O le tua ele eise tua oi holo na alofa. Ma o le tua. O le tua tu awa noa. Gary. O le ola mai le tua. I am holding in my arms a miracle of life. It's a gift from God. O le ngoa le tamale o Thomas Faletolu Junior Tifama. Apa me so pati ia ile tu. Ola faia se ke talo e fa ia ile nei ia tali. O foi hatu ile tua molona vi inga. It's God that gives life. O le tua ke me le ona. Wala ona. Ia nia tali. Pe falo lo mai lo ao. Pe tatu talo. Le tua lo matu tamai o te sitia e le nei tai ao. O le va vena le ola mai ate oi. Sitia ai Thomas e le nei tai ao. Whakatai le tua e le ola we fo ina e le nei ate li. E te mi matu te whai aime le tusa maru lava whinangana. Ai whaftaita mai oe o le tua whamangalo. Oe o le atua alofa le aise tua oe o lo alofa tunoa. Ta talo le atua mo au whamulianga ia Thomas le nei taia. A vea o io se whetu pupula i te tono o lau whaolatanga. A vea o se whamulianga le ngata i te tono o lona ainga. Ia au matangi i te mahali i le nei taia. A mesi fui Gary i Matiana War.
te tonu i se o la tua inga. Ai tai nane fo te tonu o lau e kālesia. So se me tupu wa ele ne ia te lii, so se a onga, so se me anga ia tu iai lona soifua. Ia susulu atu wai lo mata o fie ma lo mata. I le a veo ia ma mala malama ma fetu pupula o lau whaotanga. Te talo le tua whao te naina o ia, i ta leni ma mea lofa ma ia te oe. E le ngata ina manui ai lona soifua tupu wai. Ai ua tuai le vi inga o le whamanu ma le whare tanga i a te oe. La ngai ao lava e na vi ia oe i le mātu ola. Tau ma mao ni mai lona tino le tua. A le malosi ma i a te oe le ngata i le tino le mawhau manatu ma le anga. Ia whao pena ina ai o ia le tua i le ni taia. Whamanu ia fo iau matangi, mteni a wale o ina o le ne ia tali. Ia matoe a oa o atu ai pia ma si on tamai a Gary. E tu samaro lava fina ngālu. Matou ngālu lue whatasi le tua. Le ase matou ao ngā. E matou tititu whatasi ai e fiso swani le nei a tali. Ai whawhetai le tua ona o Thomas le nei taia. Veo se whamurianga i ai matou uma. Ai sili ai. Ia i ua tuai le vi inga i a te oe. Whawhetai le tua i lau pule, whawhetai lo alofa. Whamanuia fo i a Gary Mosiano wō le tua i ni tānau. Sila ane i lau whanau. Wa le nau ta inga o mātua ma mātou tangata. Ia mātou wola whapa i ina tusa maro lava whina ngāu. Whai mātou whili nga koko i vi i ai oe lo mātou matai. Whamanuia i a Gary, fo wai whai manatu le lei, ia ma te tina fo i o le nei a tali. A wā le taitaina ma le ao o ina le nei a tali. E tusa mau wala. O le mātou te talo lea. Whaftai le tua. Fo i le vi inga i a te oe ona isi. Amen and amen. Ja, nuia le tua ni taia. Nuia le tua te oe le te li Gary. Aingo baby. E wo ese fu tu langa nga wo o yelo sunga ni taia. Ah. Wo foi la